Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Сибай ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Авзалов Ҡышбауай тирмәһендә 16 һәләтле балаға республика башлығы Ради Хәбировтың махсус бүләктәрен тапшырҙы. Тик яҡшы билдәләргә өлгәшкән, спорт ярыштарында ал бирмәгән, иради конкурста алдыңғы урын яулаған ҡыҙҙар малайҙарҙың тырышлығы бушҡа китмәне. Я вас поздравляю с наступающим Новым годом. Желаю вам успехов, вдохновения, чтобы вы летели на своих крыльях далеко, высоко, чтобы вам любые трудности воспорились, чтобы вы достигали более больших и самых главных высот. Знаю, что этот путь он сложный, но если много трудиться, если прикладывать усилия, это все спорится и все получается. Бәхетлеләр араһында Рамадан Өмөтбаев исемендәге Башҡорт лицейының 9-нчы класс уҡыусыһы Линера Яҡшыбаева ла бар. Линера уҡыу алдынғы лицейҙың йәмәғәт тормошонда әүҙем ҡатнаша. В этом году меня наградили такими подарками. Тарих буйынса ҡала күләмендәге предмет олимпиадаһында ҡатнашып еңеп сыҡтым һәм ошондай бүләккә лайыҡ булдым. Тарих фәне бик ҡыҙыҡлы, шуға ла уны теләп өйрәнәм. Во-первых, в этом году я победила в олимпиадах по обществознанию, английскому и праву. Мин йәмәғәтте өйрәнеү, инглиз теле, хоҡуҡ буйынса ҡала предмет олимпиадаларында бик теләп ҡатнаштым. Яңы йылда ошо фәндәрҙән уҙасаҡ төбәк олимпиадаһында еңеү яулап, йомғаҡлы этабына эләгергә тырышасаҡмын. Мин шулай уҡ ворд-квизда көсөмдө һынап ҡараным һәм беренсе турға икенсе урын яуланым. Рөстәм Әхмәткәрим улы үҙе лә бер төркөм уҡыусыларға дәтләндереү бүләктәре бирҙе. Балалар ижади йортонда уҙған сарала ҡаланың белем усаҡтарынан йыйылған бер төркөм һәләтле ҡыҙҙар малайҙары башлыҡ ҡулынан Яңы йыл ҡөстәнәсе алып ҡыуанды. Балалар бик һәйбәт бүләктәр алдылар һәм өйҙәренә яҡшы кәйефтә ҡайттылар. Фәруаз Рафиҡов, Ниязмир Хәйҙәров, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай төҙөлөш һәм сервис колледжында WorldSkills стандарттары буйынса яһазландырылған заманса оҫтахана асылды. Тантана барышында йәш һөнәрмәндәр конкурсының төбәк чемпионатында еңеүселәр тәбрикләнде. Декабрь башында республикала WorldSkills сектарында ойошторолған йәш һөнәрмәндәр конкурсының төбәк чемпионатында Сибай төҙөлөш һәм сервис колледжынан 6 компетенциялы 8 кеше ҡатнашты. Улар мебель яһау, маляр һәм биҙәү эштәре, ҡунаҡхана сервис компетенцияларында ҡала намыҫын яҡланы. Бынан тыш ҡала мәктәптәре уҡыусылары ла сарҙан ситтә ҡалманы. Ашнаҡсы һөнәре компетенцияһында 12-нсе мәктәп уҡыусыһы беренсе урынға өлгәште. Беҙҙең 12-нсе мәктәптә бөгөнгө көндә 1202 бала уҡый. Икенсе йыл беҙҙең балалар WorldSkills конкурсында ҡатнашалар. Быйылғы йылда беҙҙең 2 уҡыусыбыҙ, берәүһе призлы урында алды, икенсе урынды, берәүһе беренсе урында алып еңеп ҡайтты. Был беренсе урында алған беҙҙең ҡыҙыбыҙ 9-нчы класста уҡый, Копейкина Анжелина, ул компетенция поварское дело буйынса. Ә икенсе урынды беҙҙең бәләкәй генә ҡыҙыбыҙ 7-нче класс уҡыусыһы Мазгарова Лилия по компетенция технология моды буйынса алды инде. Уҡыу йорты директоры Азамат Ҡымышҡулов чемпионатта ҡатнашыусыларҙы тәбрикләгәндә был сараның әһәмиәте ҙур булыуын билдәләне. Чемпионат сектарында колледжға ателдә администрациялау һәм ашнаҡсы эше компетенциялары буйынса 10 миллион ашһомдан ашыу суммаға ҡорамалдар ҡайтарылған. Заманса ҡорамалдарҙы урынлаштырыу менән бында 2 бүлмәнән торған оҫтахана асылды. Улар донъя стандарттары талаптарына ярашлы ҡунаҡхана эше һәм ҡунаҡхана сервисы буйынса белгестәр әҙерләү өсөн уҡытыу бүлмәһен һәм ресепшнды берләштерә. Фәруаз Рафиҡов, Оскар Зарипов, Любовь Карпова, яңылыҡтар. Сибай ҡалаһында Ҡышбауайҙар ҡарһылыуҙар парады үтте. Йылдағы сарында мәғариф, мәҙәниәт, һаулыҡ һаҡлау өлкә хеҙмәткәрҙәре әүҙемлек күрһәтте. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Ҡаланың үҙәк майҙанында был көндө балалар ғына түгел, өлкәндәр ҙә рәхәтләнеп күңел асты. Көн һыуыҡ булыуға ҡарамаҫтан, парадта 30-ға яҡын Ҡыш бабай, Ҡарһылыу, йыл символы, юлбарыҫтар һәм башҡа әкиәт персонаждары ҡатнашты. Парад Таусылар проспектынан үтеп, үҙәк майҙанындағы төп шыршыға йүнәлде. Шыршы ҡупшы янында әйләнгәндән һуң байрам сараһы сәхнәлә дауам итте. Сегодня со всего мира собрались все Деды Морозы и Снегурочки. Бөгөн бында ҡалалашты яңы йыл менән ҡотлау өсөн Ҡышбауайҙар һәм ҡарһылыуҙар йыйылды. Парад бик ҡыҙыҡлы, сағыу кейемдәге персонаждар, төрлө йыр бейеү конкурстары, барыһы ла бында ҡатнашыусыларға байрам кәйефе өҫтәй. Байрам менән
Яңы ел белән барыбызга! Кыш бабайдар һәм карһылыудар төрле конкурс, викториналарда катнашкандан һуң үзләре балалар өчен ярыштар оештырды. Тапкыр уткырдарга бүләктәр, тәмлекәстәр бирде. Парад һуңында иң шәп кыш бабай һәм карһылыударга үзенчәлекле костюмдарда килүчеләргә диплом һәм грамоталар тапшырылды. Сырала катнашучылар майданга бүләк алыр өчен түгел, калалаштарга, балаларга байрам кайфы өстәр өчен сыгударын яшермәне. Дилбәр Султангилдина, Нияз Мирхайдаров, Оскар Зарипов, Любовь Карпова, яңлыктар өчен. Был бүгінгі көндәге бөтә яңлыктар. Һеҙҙең өсөн мин Фәруаз Рафиҡова эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы Инстаграм, Бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!